At pupunta ka namin bukas doon sa Manila, Zamboanga, Siquijor. Bro, awa bro, tingnan mo bro. Oh, nandito kami yun. Piste, napandol ko. Pandol ko guys, kay nagbarak kahoy sa akong dalan. Yan. Yan. Yan, ito. Yan. Putang ina yan. Oh. Yan. Nandito kami. Oh. Nandyan kami sa Kwan. Basta to, nakalimot na lang ko gayawa kasi tinahagtok. Piste ka na. Ano yung lugar yung binanggit ko, pre? Pre? Di ko lang maamin. May nakita kami ditong baka Trash. trash bin. Yan, may nakita kami ditong kondom.